Alhamdulillah, nyampe juga. Jauh bener dah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bang Tile nih mau silaturahim. Saya nyari-nyari kantornya Ustadz Akri, Bang Haji Akri. Ternyata jauh juga kemari. Ya, ini baru boleh duduk, duduk, empuk ya kalau di kantor ya. Bangkunya, seng, orang mah di mana-mana pakai sembabat pisan nih. Ini kenapa emang? Lah kalau kantor mah pakai sarung, pakai jas, dasi. Ini pakai celana, ini pakai sarung. Ya. Ini seni, tanggal sekian. Nah, kok lagi baru ditulis nggak jadi, kopet, hapus lagi, kosong lagi. Ada yang mesen lagi, minggu tanggal sekian sekian Februari. Aku udah ngomong, hapus lagi. Berarti kita lagi PSBB ini. Apa itu? Pada susah barang-barang. Luar biasa ini, Masya Allah. Waduh, jadwal syuting banyak aja. Waduh, TV stasiun semuanya, sampai CCTV masuk. Umur berapa sekarang, Bro? Ngomongin umur. Nah, lanjut bro. Nah, terus sampai disebut Tile gitu tuh memang apa namanya? Iya. Alias atau poyokan atau gimana? Kalau tahu itu poyokan. Nah, terus latar belakang nih Guru Tile, zaman-zaman dulu SD-nya di mana, SMP-nya di mana, terus S1-nya di mana gitu. Bukan di rumah tuh ngapain, apa? Megang keyboard, apa megang HP? Megang keyboard. Karena beliau ini jago nyanyi-nyanyi lagu-lagu gabut. Jago, masyaallah. Mana apa itu kedumran gitu. Iya, itu hadroh. Iya. Apa kesibukan dulu? Alhamdulillah ya, kita santai bisa ngobrol-ngobrol sama teman-teman. Paling juga teman-teman di janjian mengaji, mau main ke rumah, iya ayo mancing. Oh, dekat laut sih rumah ya? Ntar, iya, kan mengaji beberapa kali tuh bandeng belum gede-gede ke tempat saya waktu itu. Ya udah, besok sekarang pemirsa, brother semuanya udah gede-gede nih. Bandeng. Oh, jadi diajak mancing. Mau mancing, tambah atur jadwal, ayo kita mancing di tempat Guru Tile. Mancing gratis semua. Dan selesai mancing timbang baru bayar. Ikan nggak ada masalah ya? Masalah. Kopet itu hanya untuk manusia ya? Manusia. Kalau untuk ikan, hewan, binatang nggak kena kopet. Soalnya ada ikan sakit ada. Kenapa? Ikan kembung. Temen dia itu indera penciumannya hidungnya nggak nyium. Oh, udah nggak ada rasa. Nggak rasa nyium bau, apa nggak nyium bau. Pokoknya ambar aja tuh semuanya. 3 hari di malam. Badan gigil, panas, nggak ada penciuman. Nggak ada penciuman. Oh, nah itu kalau dulu dibawa ke rumah sakit, udah pasti di swab positif dah, positif dah. Tapi kita kasih anjuran jengkol ke rumah. Oh, jengkol makan petai, biasanya kan orang Betawi kita ini doyan banget jengkol. Iya. Oh, masih ya. Masih doyan saya. Oh, kalau saya sih apa? Ya doyan juga. Itu makan itu biasanya kencing bau tuh Bang. Kalau makan jengkol. Jengkol. Ada tipsnya, brother. Supaya tidak bau. Supaya nggak bau. Pakai leunca. Oh, leunca kecil itu. Leunca kecil itu. 2 leunca siap. Diapain itu? Masukin ke hidung. Baunya ya. Sumpel. Jadi kencing kita nggak bau. Gitu ya? Iya. Masukin 2. Iya. Sini. Di kamar mandi nggak bau. Guru ada kelereng ya? Lebih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, jangan lupa like, share, and subscribe channel YouTube Bang Tile El Bagir. Oke, semoga berkah. Makasih. Alhamdulillah, nyampe juga. Jauh bener dah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bang Tile nih mau silaturahim. Saya nyari-nyari kantornya Ustadz Akri, Bang Haji Akri. Ternyata jauh juga kemari. Ini baru nyampe nih. Kita langsung aja ke kantornya. Kita bawain makanan. Wah, mudah-mudahan orangnya ada. Udah janjian sih tadi sama beliau mau main kemari kantornya. Luar biasa ya. Yuk, ikutin terus. Yuk, kita nyaba kantornya Bang Haji Akri Patrio. Wah, ini kayaknya nih. Ini kayaknya nih. Kantornya sih kayaknya ini berada. Ada nggak orangnya ya? Assalamualaikum. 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 Lama amat ya. Waduh. Jadi harus ada yang bukain. Iya nih. Oh. Masuk bro, masuk bro. Assalamualaikum. Salam. Sehat, Bay. Alhamdulillah. Berkah dah. Alhamdulillah pemirsa. Nyampe juga. Kemana kantornya gede banget ini. Hebat banget. Kira-kira orang lagi ngapain? Ada orangnya, Bay? Ada di dalam tuh. Ada. Di main handphone, ngecek-ngecek jadwal apa? Di ruangan. Di ruangan. Masuk aja dulu. Kantor. Kantor. Pusing deh. Jadi kayak orang kantoran. Apaan aja ini? Ini kayak anuan, kue talam. Ada biru, catnya kuning, merah. Aduh, gede juga dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada? Ada. Dalam. Dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Allah. Guru Bener deh ya. Kantor ini? Bukan. Ya ampun. Mas Hansip. Sehat Haji? Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Biar agak selek. Salam. Sebuah apa itu? Ini kesukaan Bang Haji, oblok. Oh, oblok. Oblok, entok. Oh. Wah, iya Bekasi emang terkenal obloknya ya. Mantap, kirain Nabi ini di bawah. Ntar dimakan ntar. Kagak dulu. Ini aduh, boleh duduk. Duduk, empuk ya kalau di kantor ya. Soalnya, orang mah di mana-mana pakai sembabot bisa nih. Ini kenapa emang? Lah kalau kantor mah pakai sarung, pakai jas, dasi. Ini pakai celana, ini pakai sarung ya. Iya, kan kalau kantor orang kaya, bro. Kalau kita memang ya ibaratnya ya beginilah. Gimana kabar? Banyak job? Alhamdulillah, gatal semua. Udah ya, aja cerita yang ngenes sama dia. Nggak kan yang namanya kopet, makan urusannya emang kemana-mana. Itu dia ini orang kata, makanya kita udah lama banget ini pemirsa kita agak Brother. Oh, brother kagak pernah ketemu ngomong Haji semenjak pandemi. Kopet. Nanya dulu, nanya kegiatan, emang ngapain aja? Ya kalau ente kan ibaratnya tadi batal-batalin ya. Iya. Ana orang kita jadwal tuh masih kosong. Waduh. Iya. Oke, gimana kosong? Ya Allah, manas ya. Orang bisa nih tanggal sekian. Iya. Nah, kok tadi baru ditulis nggak jadi, kopet, hapus lagi, kosong lagi. Iya. Ada yang masuk lagi, minggu tanggal sekian Februari. Aku udah ngomong, hapus lagi. Berarti kita lagi PSBB ini. Apa itu? Pada susah bareng-bareng. Ku menangis membayangkan betapa kejam. Bukan susah lagi, belangsak. B-nya belangsak bareng-bareng. Tapi yang penting sehat dulu. Apa protokol kesehatan? Tapi masih bawa ya? Oke, masker tetap. Tuh masker. Oh iya. Jadi saya kalau pakai masker mau tidur. Kok mau tidur? Iya, maskeran. Itu ini masker penutup, bukan masker wajah. Nah, ada yang teman gua pakai tuh dari jemuran nih pakai. Iya. Jemuran lagi di jemuran pakai gitu. Gua bikin sama sini. Apaan tuh ya? Bukan masker ya. Bener ya, enak orang nggak kemana-mana ya. Begini aja guru. Luar biasa di kantor aja ya. Nunggu job aja Ji, makanya orang-orang di kantor tuh keren-keren, pakai jas, pakai dasi, tamunya juga yang datang pengusaha, pejabat ya kan. Lah kalau kita pakai kain sarung nungguin yang nggak ngundang tahlil, tahlil aja sampai sepi. Tahlil sepi. Aduh, Masya Allah. Karena sedih ngaji kita ini. Iya. Sampai kapan kira-kira ini ya? Begini. Hah? Sampai kapan? Ya, yang penting kita sehat aja lah. Kalau kita bilang besok nanti ntar salah lagi ya kan. Susah diukur, dibilang apa ya? Dibilang aman ya aman, tapi dibilang nggak nyaman juga bisa. Tapi alhamdulillah dengan kondisi begini ya saya bisa silaturahim nih masih bisa ketemu. Alhamdulillah. Di rumah kegiatannya apa? Sama, mau-mau aja di saung. Gue tanya temen gue telepon di pinggiran Jakarta. Iya. Kiai lagi ngapain? Lagi ngajar. Ngajar dog. Ngajar dog maksudnya gimana? Ngajar dog. Aduh. Ini ngomong-ngomong ngopi enak kali. Boleh kita ngopi. Nah, kalau datang ke sini mah ngopi kan ente udah bawa tadi itu. Itu obloknya. Masakan khas Betawi itu. Oh, itu dari apa sih? Entok nila. Nila, nila. Entok sekarang ada yang mahal, namanya rumbon. Ada entok jali, ada entok. Oh, yang entok hias. Iya, entok hias. Tapi bisa gede itu. Ada ya, pasti gede-gedenya entok ya segitu, nggak bakal saya Oh, belajar. Tongki, sono kalau di sana kampungnya namanya tongki. Tongki. Tongki itu kayak pendalungan, kaki enggak, buah enggak. Oh, jadi tongki. Tongki namanya, panggilan makanya pendalungan. Oh. Tapi udah sono asal pagi pulang-pulang kayak pendalungan. Oh, yang ngayap mulu deh tuh. Ngayap mulu dah. Tapi di sana entok yang digoreng itu entok-entok mahal apa entok biasa sih? Entok biasa itu. Entok lokal. Entok lokal. Oh. Tapi asli kampung, di kampung. Bisa 7 jutaan, bisa 6 Mahal jutaan. ya, Mahal. Ya, saya buka-buka tab aja tadi itu ya. Artinya apa? Di situ ada entok jali, disebut rumbon. Rumbon itu kalau nggak salah itu juga warna-warna. Iya, ada warnanya. Warnanya beda, ada yang coklat, ada yang silver, ada yang biru. Oh, apa sih disebutnya tuh? Macem-macem dah. Mungkin itu perkawinan silang kali ya. Silang. Mungkin. Anak takutnya begitu di tempat ente, entong yang bagus juga digodok juga. Iya, mati juga. Bawaan perut lapar Iya, sih katanya. Ngopi-ngopi, oi kopi oi. Waduh, mau ngopi apa mau nyusu? Nyusu di rumah dah. Nyusu di rumah dah. Nyusu di rumah, ngopi boleh di mana-mana. Ya, ngopi di mana-mana. Nyusu ya. Nyusu di rumah. Kalau ngopi di mana-mana. Di mana-mana gitu. Kalau yang namanya kopi hitam. Ya, kalau susu putih. Putih. Jadi kalau hitam itu yang enak di mana-mana. Nah, kalau yang putih di rumah aja. Takutnya kalengnya warna putih. Warna iya. Putih. Kalau susu beruang ngeri. Jangan terlalu ini. Oh, garing. Susu beruang ngeri, kemarin saya minum apa? Itu beruang lagi nyusuin anaknya dia habis kaleng, habis cakap. Beruang. Habis dan bergaret. Ada lagi susu kuda liar. Oh, jangan itu. Waduh, yang kuda biasa aja langsung nyetain habis. Oh, apalagi yang liar, liar. Wah, habis kita. Wah, kapalan. Udah mendingan susu kita aja dah. Ngopi-ngopi ya? Ngopi-ngopi ya. Ya, ngopi dulu, ngopi dah. Nah, alhamdulillah ketemu di sini. Wah, gede banget ini kantor ya. Hah? Ya, segede-gedenya kantor orang kan tetap kecil. Panjang banget Bang Haji. Iya. Iya, kita kedatangan satu tamu kehormatan. Siapa yang nggak kenal beliau? Ustadz Haji Nur Fadilah. Beliau suka ngajak umroh jamaah. Beliau juga suka ceramah di mana pengajian. Iya. Cuman pas suasana Covid inilah ada sepi. Sebetulnya jamaah banyak yang kangen sama beliau. Sampai kalau udah waktunya panjang itu rebutan jadwal. Rebutan jadwal, akhirnya orangnya di rumah hanya jadwalnya aja yang biasa. Sebenarnya beliau itu lagi nyeritain beliau sendiri. Luar biasa ini, Masya Allah. Waduh, jadwal syuting banyak aja. Waduh, TV stasiun semuanya, sampai CCTV masuk. Ya brother, hari ini satu kehormatan yang luar biasa, kita pengen ngobrol-ngobrol. Ya. Nah mungkin brother pengen tahu ya, siapa guru Tile atau Ustadz Nur Fadilah yang beberapa tayangan ada dengan Akri Patrio itu ada yang duet. Betul, sering. Ya, terus juga kedekatannya mungkin brother mesti tahu bahwa beliau ini jauh sebetulnya rumahnya di daerah ujung apa? Bekasi, Muara Tawar. Muara Tawar, nggak tahu di tawar berapa dah, terserah dah. Ya, dan barangkali brother juga pengen tahu, kita pengen cerita-cerita tentang guru Tile. Umur berapa sekarang guru? Ngomongin umur, bicara umur lagi. Masih muda. Masih muda. Ya, iya, harus jelas. Umur masih muda. Masih muda. Terus kalau dilihat dari body, dari dulu nggak pernah gemuk-gemuk, kenapa sih? Emang nggak suka ngemil atau memang sering nabung, jarang jajan? Beginilah, brother, kalau pertanyaan orang PA. Jadi emang begini, Pak Haji. Kalau badan emang dari dulu begini. Oh. Ya. Ikut dari ibu apa bapak? Biasanya dalam satu rumah tangga. Nya. Oh, nya ya. Nya emang kurus. Nya tuh emang kurus. Kalau bapak gede tinggi. Gede. Aku betul. Nah. Makasih. Kopi pahit apa kopi manis? Kopi jahe, Mas. Oh, kopi jahe. Wajib. Wajib kopi jahe. Emang jahe cakep. Masker gue dulu, Pak. Gue pengen ngopi pakai masker. Nah, lanjut bro. Nah, terus sampai disebut Tile gitu tuh memang apa namanya? Iya. Alias atau poyokan atau gimana? Kalau panggilan Tile emang poyokan kali Betawi. Oh, karena ada sosok dulu seorang Mungkin. aktor. Itu dari zaman saya SD kelas 1 tuh nggak tahu saya dipanggil Tile-Tile sama temen. Itu kan gantengan Nur Fadila, Awalnya Tile. Tile kita kan belum mati ya, Pak. Meninggal. Ya mati meninggal jadi juga sama Iya. Bedanya apa sih mati sama meninggal? Mati kan bahasa Arab. Bahasa Arab. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Wa mamati. Nggak ada inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa meninggal. Iya. Doa juga begitu ya. Gitu. Ba'dal maut warhamna indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Iya, nggak ada wa ba'dal meninggal. Iya benar juga sih. Cuman kadang-kadang orang kita menganggap kalau kita ngomong mati itu kasar katanya. Kasar. Maksudnya meninggal dunia gitu. Ya padahal sama mati juga sih. Mati juga. Ya nggak ada nyawanya. Terus Tile. Iya panggilan Tile itu masih kecil. Koyokan kali, koyokan. Oh, bahasa Betawi itu koyokan. Nah, terus latar belakang nih Guru Tile, zaman-zaman dulu SD-nya di mana, SMP-nya di mana, terus S1-nya di mana gitu. Terus kira-kira boleh diceritain nggak? Oh, pesantrennya di mana? Terus berapa lama dulu di pesantren? Iya. Apa ke kunci, apa ngaji gitu. Iya, apa nyolong ikan. Gitu. SD dulu, SD lulus 94 lagi. Karena masih 94 dulu. Iya. 94 SD. Dulu kan ada sekolah dua, ada SD juga, ada yang tidak ya. Ya, dulu namanya Dinia. Iya, Dinia. Jadi kalau kita pagi sekolah, SD, siang tuh ngaji. Ngaji. Dinia ada, baca Quran. Malam juga ngaji juga. Oh. Habis maghrib ngaji juga, ngaji Quran, tajwid. Cuman kayak nggak kayak anak-anak sekarang kali ya. Iya. Ngaji tuh ada seragamnya, bajunya bagus, Iya. sendalnya juga rapi. Kagak ngaji. Zaman dulu mungkin nggak. Enggak, elah baju koko kancing lain-lain. Iya. Ya, ngenes zaman dulu mah. Ikro aja bersobek. Lu bukan ikro dulu mah zaman dulu. Apa tuh? Ya, juz amma. Oh iya, Juz amma. iya. Iya, alif-alifan gitu. Iya, kalau sekarang udah ikro 1, ikro 2 gitu ya. Dulu Sekarang masih alif-alifan. Udah sekarang lu makin keren lagi bahasanya tahsin ya. Tahsin. Memperbagus bacaan. Heeh. Terus dari SD SD, nah baru ke Sanawiyah. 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 Sanawiyah 3 tahun Taqwa 07. Nah, dari situ baru ke Aziyada. Aziyada. Aziyada itu geser pintunya dong dikit. Nah, ada pesantren Aziyada. Oh. Klender. Klender. Karena 80. Sempat Mualim Zayadi. Sempat S1? Ya, S1. Alhamdulillah itu juga. Oh. Karena fakultas tarbiyah. Wow, ternyata berarti luar biasa. Tarbiyah. Di tarbiyah. Kalau dari cara ngomong Arab sama dengan keluaran Yaman, Mesir sama. Sama-sama nggak ngerti maksudnya tuh. Sayangnya, saya maaf. Oh, dilewat dengan Yaman. Indonesia Yamin. Yaman sama si Yamin nggak ngerti. Benar. Karena memang kita sudah ada kedekatan seperti kedekatan seorang atasan sama bawahan. Kalau nggak atasan doang nggak ada bawahannya juga jorok. Jorok. Ya kan kelihatan. Bawahan doang nggak ada atasan juga nggak etis. Enak dilihatnya. Biasanya seneng di bawahan atau seneng di atasan? Kadang-kadang di atas ada di bawah. Musiman dong. Balik lagi nih Guru, kalau pribadi kita masing-masing sekarang kan tanpa sadar ya, kita udah dibutuhkan sama jamaah. Kita sudah sudah diharapkan dalam satu talim selalu hadir. Benar. Ini di tengah-tengah Covid kayak gini nih, kira-kira Guru banyak nggak masih permintaan? Permintaan sebenarnya ada banyak Bang Haji. Cuman ketika dia minta jadwal panitia, itu pas hari hanya 2 hari 3 hari sebelum acara dapat kabar batal, nggak boleh. Oh. Nggak dapet izin. Bukan berarti nggak ada duitnya? Bukan berarti nggak ada duit, bahkan udah Pak Kiai mundur aja, jangan sekarang katanya, jangan bulan ini atau bulan depan, 2 bulan akan datang acara yang lain gitu. Nah, kalau saya mundurnya bukan sebulan 2 bulan, dari tahun kemarin pas Covid awal sampai Covid sekarang dimundurin belum masih. Iya, itu kadang-kadang sama seperti itu. Kayak gitu aja. Jadi dimundurin dia. Lalu buat tahun depan dah. Kemarin datang. Itu batal acara buat Maret, besok bulan Maret batal. Pindah Oktober. Jauh banget. Jauh bulan Maret. Tapi Oktober memang yakin itu tuh bakal jadi lagi, apa diundur lagi? Menurut prediksi kayaknya masih lama nih Bung Haji. Dari pemerintah kita kayak masih lama nih begini. Masih lama ya. Berangkat haji aja kayaknya. Masih belum ya? Belum bisa Umroh juga belum tutup. Jadi kesibukan hari-hari di rumah sekarang apa nih Guru Tile? Ya. Brother pengen tahu kan? Kalau brother itu ngelihat sosok Guru Tile pasti sibuk. Wah, permintaan di mana-mana. Nah, sekarang dengan Covid begini, kira-kira kesibukan di rumah tuh ngapain apa? Megang keyboard apa megang HP? Megang keyboard. Karena beliau ini jago nyanyi-nyanyi lagu-lagu gabut. Jago, Masya Allah. Mana apa itu kedumprang? Iya, itu hadroh. Iya. Apa kesibukan di rumah? Alhamdulillah ya, kita santai bisa ngobrol-ngobrol sama teman-teman. Paling juga teman-teman di janjian mengaji, mau main ke rumah, iya ayo mancing. Oh, dekat laut sih rumah ya? Ntar, iya kan mengaji beberapa kali tuh bandeng belum gede-gede ke tempat saya waktu itu. Ya udah besok sekarang pemirsa, brother semuanya udah gede-gede nih bandeng. Oh, jadi diajak mancing. Mau mancing, bareng-bareng, atur jadwal, ayo kita mancing di tempat Guru Tile. Mancing gratis semua. Dan selesai mancing timbang baru bayar. Dan selesai mancing timbang baru bayar. Gitu. Iya. Mancing, kongko-kongko, ngobrol, ya, tapi pengajian alhamdulillah Bang Haji tetap jalan, rutinitas pengajian tiap malam Jumat, kita yasinan, ratiban, tapi alhamdulillah ya jamaah-jamaah aja khusus. Kumpul 20 orang, 10 orang gitu, karena mau nggak terlalu ketat sih buat pengajian mah gitu. Iya. Kegiatan-kegiatan organisasi apa nggak ada? Sekarang juga semua pada vakum Bang Haji. Maaf gelapin. Waduh, salah. Kurang turun. Ya sekarang Bang Haji. Apa tuh? Dari Kopet ini bagaimana Kopet? Wah, di suasana Kopet ini ya sama lah seperti orang-orang. Benar-benar kita sampai Kopet, memepet kantong juga artinya. Kalau di bulan-bulan sebelum Kopet setahun yang lalu. Enak deh, Mak. Nah, ya kantor. Ya, tinggal tanda tangan doang. Kemarin saya tanda tangan ini, tanda tangan. Surat apa? Hah? Surat apa? Itu, ini minta pernyataan. Pernyataan sikap. Pernyataan sikap mau begini aja kali ya. Betul. Gitu kan, makanya di mana-mana kita ceramah juga kan kita tetap harus protokol kesehatan, pakai masker. Kedua juga kita cuci tangan. Padahal nggak makan, cuci tangannya jangan cuci tangan aja, udah ya. Makan makan. Ya mau tidur cuci kaki aja balik. Habis makan cuci mulut. Jadi memang ternyata agama kita ngajarin untuk pola hidup sehat itu lebih awal. Pola hidup bersih. Iya, bersih. Bagaimana kita ngambil wudhu dengan 5 waktu sehari semalam kan? Iya. Berarti kita sudah tangan bersih, mulut bersih ya kan? Bersih, kaki bersih, nah, bersih. Menurut ilmu psikologinya begitu. Jadi yang memberikan kita sakit atau enggaknya tergantung kita juga. Oh. Ada husnuzon bahasa agamanya, husnuzonnya tinggi. Tetap baik sangka aja ya, baik sangka. Sebab kenapa memang penyakit itu datangnya sering datang ke pola pikir. Iya benar-benar. Kalau dipikirin aja, waduh, corona, waduh, corona, pikiran terus akhirnya kan menyerang. Betul. Nah, kita harus tetap kuat nih di dalam diri kita, jangan sampai kena penyakit ya. Makanya, karena kita udah sakit sama omongan bini ya kan. Heran Bang. Di rumah belum ngebudak aja. Ikan nggak ada masalah ya. Nggak masalah. Kopet itu hanya untuk manusia ya. Manusia. Kalau untuk ikan, hewan, binatang nggak kena kopet. Soalnya ada ikan sakit, ada. Apa kenapa? Ikan kembung. Ada. Apa kenapa? Ikan kembung. Ini ngelawak nih. Jadi kalau ikan sakit ikan kembung. Iya benar-benar. Ada ikan musrik. Ada apa tuh? Mujair. Oh, benar. Oh iya mujair, benar. Ada lagi ikan yang banyak tapi disebutnya 3 aja. Ikan apa tuh? Ikan teri. Teri. Begini nih brother kalau ngomong melawak, ada aja. Enggak dibantah terus. Ada ikan yang nggak pernah kaku. Apa tuh ikan? Ayur. Ayur. Seperti layar dia. Kalau di Indonesia. Brother bisa bikin air. Dukun. Tapi. Saya punya teman tuh, dia itu indera penciumannya hidungnya nggak nyium. Oh, udah nggak ada rasa. Nggak rasa nyium bau, apa nggak nyium bau. Pokoknya ambar aja tuh semuanya. 3 hari di malam. Badan gigil, panas, nggak ada penciuman. Nggak ada penciuman. Oh, semuanya. Nah itu kalau dibawa ke rumah sakit udah pasti di swab positif nggak, positif nggak. Tapi kita kasih anjuran, ada. Ada jahe, ada serai, ada minyak kayu putih, dan ada gula apa nih? Merah. Bawang putih. Oh, bawang putih. Nah, jadi kalau itu dipancing supaya daya penciuman itu bisa normal kembali, dipancing sama bau-bauan yang sangat menyengat. Kayak bawang putih kan kalau kita makan, waduh, besok kan berasa buat baunya juga. Nah, itu dipancing pakai itu. Bisa ketemu lagi, bisa ketemu normal lagi, bisa penciuman lagi. Ini tips bagus. Iya. Apa aja tadi? Bawang putih, sama serai, jahe, dibikin air tuh. Ini pedes sih. Iya, tapi buat kita konsumsi minum air jahenya sama serai. Oh, tetep keringetan. Nah, iya, pancing dengan kita gado aja, kita gado kalau gula bawang putihnya. Oh, dikunyah aja gitu. Itu tetangga saya tuh penciumannya nggak berasa sama sekali. Kenapa itu? Sumpel. Iya. Sama bininya digini-giniin baru kerasa. Apa tuh? Duit baru ya? Iya. Cepean. Oke, brother. Iya, itu tips yang cakep bagus. Apalagi kalau kita habis makan jengkol, Bang Haji. Oh, makan jengkol, makan pete, biasanya kan orang Betawi kita ini doyan banget jengkol. Iya. Oh, masih ya. Masih doyan saya. Oh, kalau saya sih ngapa? Ya doyan juga. Kita habis makan itu biasanya kencing bau tuh, Bang Haji. Di kamar makan jengkol. Makan jengkol. Ada tipsnya, brother. Supaya nggak bau. Pakai lunca. Oh, lunca kecil itu. Lunca kecil itu. Dua lunca siap. Diapain itu? Masukin ke hidung, baunya ya sumpel. Jadi kencing kita nggak bau. Gitu ya? Iya. Masukin dua. Iya. Sini di kamar mandi nggak bau. Guru ada kelereng ya? Lebih kencang lagi kelereng. Ya, ketawa itu penting lah. Betul. Berhumor itu penting lah. Jangan terlalu tegang. Jangan terlalu tegang. Karena kita harus hidup fresh, sehat. Sebab kenapa? Sekarang udah banyak capek. Iya benar. Oh iya, udah tegang orang. Gara-gara kerjaan, duit kurang, ekonomi anjlok semuanya. Iya, rumah tangga berantakan. Iya, rumah yang ada tangganya patah, berantakan itu maksudnya. Iya. Kalau rumah aja sih nggak berantakan. Itu diperjelas. Artinya di situasi COVID kayak gini itu memang banyak cerita-cerita yang memang ternyata lebih kepada negatifnya gitu ya. Ya kuncinya satu sih Bang Haji, sabar dan bersyukur itu. Sabar dan bersyukur itu kunci agama itu. Sabar, serta bersyukur. Terima kasih, terima kasih. Insya Allah. Kalau udah kosong kantong masih mendingan. Iya. Kosong perut masih mendingan, kita bisa makan minta sama orang kan. Tapi udah kalau kosong iman, Insya Allah. Yang parah lagi kosong pikiran. Kosong pikiran. Bisa. Jadi kita harus menaikin iman, imun, dan imin. Oh, iman, imun, imin. Yang paling menarik tuh imin, bapaknya. Iya, itu temennya imun. Imin lagi di imun. Oke, brother. Guru Ketile, terima kasih nih ya. Iya, Bang Haji. Brother, kita dapat satu kehormatan kemarin, kita nggak bisa ketemu ini. Ngobrol bercanda. Kita pengen lama-lama, tapi kan waktu yang ada keterbatasan waktu. Apa namanya, para brother semua yang penonton ya. Channel YouTube-nya apa Bang Haji? Akri Patriot TV. Akri Patriot TV. Masya Allah. Kali mau pesan-pesan lah. Mudah-mudahan. Wasiat. Memang kadang-kadang salah tuh Bang Haji kita acara. Kan sering MC ngomong tuh, ya enggak, baiklah kita dengarkan tausiah berikut ini yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Ustaz Kiai Haji Akri Patriot. Asik. Tausiah. Seharusnya jangan tausiah. Itu tausiah kan bahasa yang kebangetan tinggi Bang Haji. Tausiah itu artinya orang yang memberikan wasiat. Oh. Berarti kalau orang yang memberikan wasiat, orang mati. Jadi serem ya. Iya, jadi bagus dah bahasanya enak. Mau izo hasanah. Oh iya, mau izo hasanah. Dengarkan mau izo hasanah atau ceramah agama begitu dong. Iya. Jangan tausiah. Iya. Seakan-akan gua ngopokin. Perlu tuh bagusan buat MC panggilnya sebutannya jadi mau izo hasanah, mau hijau, mau kuning, mau merah, mau hijau. Mau kena, mau kagak. Iya. Oke, terima kasih. Tutup dong. Oke. Asik. Para brothers, ya lah. Jangan lupa like, share, and subscribe channel YouTube Akri Patriot TV. Oke, iya. Oke. Share sebanyak-banyaknya. Yakin, ambil yang baiknya, buang yang jeleknya. Asik. Semoga yang baik semata-mata datang dari Allah, yang jelek semata-mata datang dari kami yang berdua, yang SPA. Iya, kebenaran hanya milik Allah. Ya, PC-nya turun dikit dong. Gantengnya. Nah tuh, Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh, ada duit nih kolom. Ya pemirsa, pokoknya ikuti terus channel YouTube dari Ustadz Akri, Akri Patriot TV. Akri Patriot TV, dan terima kasih juga buat Guru Tile Ustadz Nur Fadilah yang sudah mau. Boleh promo juga di sini, boleh. Boleh dong, asik. Dan juga jangan lupa tonton juga. Siap. Saya juga punya channel YouTube pengaji Bang Tile El Bayar Official. Asik. Di situ juga subscribe, like semuanya. Pencet tanda loncengnya. Iya. Tutul. Oh, diketuk. Tutul. Kayak makan ini yang kayak makan getuk kamu gula, tutul. Iya. Nah, oke, udah penutupnya itu. Terima kasih. Ya, kita ketemu lagi di lain kesempatan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.